Esto es Brawl Stars, pero tendrás que adivinar el brawler por su sonido de ataque. Cabe aclarar que esta vez voy a poner las respuestas, esta es una serie nueva en el canal. Pero antes de eso suscríbete y dale like para más retos y vídeos de Bodrio Stars, meta llegar a los 500 subs. Es fan. Es Lumi. Es Spike. Ponlo en comentarios.